Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Hata, hata Ḥmed n lexla. Asmi aman-iw Ḥmed di lexla. Deg yiḍ deg wass nekk di lexla. Ay abrid ttun medden, yemmeɣ-id leḥcic di later-ik. Ma tecfiḍ-d i ddewla-nsen, ugaden yettawin lwak. Awh, awh. Ma tecfiḍ-d i ddewla-nsen, awh, awh. Ugaden yettawin lwak. Taslent-nni akken yeɣlin, necreɣ-d seg-s taciṭa. Necfa asmi nɛedda di sin, tura gezmen-tt s lǧedra. Gezmen-tt-id widen ur nessin, ur qudren ayen teẓra. Awh, awh, susem ay ul-iw d-ittmektin. Awh, awh, ayen akken iɛeddan yekfa. D axxam iqewqawen, d afelleq, ah. Ay agad Ṛebbi, muqel akka d abrid, muqel. Rni-as aqjun-iw. Axxam iqewqawen. Lukan ad wen-d-iniɣ, sɛiɣ qrib 50 000 abonnés, qrib 50 000 abonnés di la chaîne-iw YouTube. C'est 49 140, neɣ acḥal, 49 140. Qrib 50 000 abonnés di la chaîne YouTube. Di la page-inu, Azul d aḥmayan, sɛiɣ waḥed 40 000 abonnés. 40 000 abonnés. Di Facebook-inu, sɛiɣ waḥed 31 000, 40 000 abonnés. Di Facebook nniḍen, diɣ kif kif. 30 000, 40 000. Safi, ad xedmeɣ leḥsab waḥed 200 000 abonnés, 200 000 personnes i ssneɣ ar ass-a n wussan ur yexdimen ara lxir. Ur yezmiren ara iɛiwnen. Sɛiɣ tlata medden. Ǧahinna n xwali. Ǧemɛa n Sariǧ. Ruḥ alamma d taddart n yiwen ufennan ameqqran, tessnem-t irkelli. N Saḥel, quoi. Sɛiɣ sin, Lǧemɛa n Sariǧ, yiwen qqaren-as Mennad, yiwen qqaren-as Muḥend Waɛli. Dagi di Fransa i ttilin. C'est le seul ay atmaten i ufiɣ à mes côtés. C'est le seul. Ar ass-a, imagine-toi, 50 000 abonnés di la chaîne YouTube. 50 000 abonnés, zeɛma abonnés ar ɣur-i, smeḥsisen-iyi-d. Jamais isawel-iyi-d yiwen deg-sen, ma yella wacu teḥwaǧeḍ a Dda Ḥmed, aql-i da. Yerna, les 50 000 abonnés-agi, di la chaîne YouTube, aṭas i burjwaten i yellan, aṭas i igerrzen, aṭas, ur ẓriɣ ara acu, ur ẓriɣ ara acu, ur ẓriɣ ara acuɣer. Sɛiɣ Mennad, ur d-qqareɣ ara isem-is, parce que ahat ur yebqa ara. Sɛiɣ yelli-s ɛemmi-s n Mennad-agi di l'Angleterre i tella diɣent, bac akken ad ifhem anwa. Nettat i ixedmen la chaîne YouTube-agi, lliɣ qqerṣeɣ akk, ur ẓriɣ akk lecɣal-agi. Nettat i ixedmen la chaîne YouTube-agi. D ayagi i sɛiɣ di Fransa, ɛawnen-iyi. Ruḥeɣ-d produit. Ulac acu sɛiɣ, ulac wi ssneɣ, ulac, jamais ḍelbeɣ-as i yiwen. Mi arbaɛ-agi, wigi wen-d-nniɣ akka, yella yiwen diɣ qqaren-as Rafiq, n Bgayet, d aḥbib-iw, bon, d aḥbib-iw, yesɛa une boîte de sécurité, yettak-iyi-d lxedma. Yettak-iyi-d lxedma, sagi, grâce à lui, i sɛiɣ diɣen un CDI. Aqcic-agi diɣen ur t-tettuɣ ara akk i ddunit-iw. C'est une personne, deg akka ssiwleɣ i lḥaǧa, kini aql-i da, a ɛemmi Ḥmed, c'est des fans, hein. Jamais walan-iyi, jamais walaɣ-ten. Muḥend Waɛli iwala yiwen ubrid. Mennad iwala yiwen ubrid. Rafiq ar ass-a n wussan ur yi-iwala ara. Mais deg ad d-neṭqeɣ, ad s-iniɣ, ab, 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 aql-i ḥeṣleɣ, ad d-ẓedmen msakit, ad d-inin aql-aɣ da, a Dda Ḥmed, ma yella wacu teḥwaǧeḍ, ad k-nɛiwen. Ur fhimeɣ ara nekkini. Gummaɣ ad fehmeɣ. Amek, sɛiɣ 50 000 abonnés, sɛiɣ tlata medden i yettɛawanen di Fransa, neɣ c'est-à-dire, qui réagissent quand j'ai besoin de quelque chose. D nutni, aql-i sɛiɣ snat yessi, qqarent l'université. Ur zmireɣ ara, nekk ur sɛiɣ ara lweqt-nni, ur sɛiɣ ara CD bac ad s-tekruɣ ixxamen, ilaq ẓaḍ lbay, ilaq ad tesɛeḍ 3000 euros, nekk ur nettaɣ ara 3000 euros. En plus, ilaq ad tiliḍ en CDI, yerna les moments-nni akk i d-wwin lbak warraw-iw, nekkini lliɣ CDD kan, mais c'est de l'incroyable. Mais arrac-agi, à chaque fois que j'ai besoin d'eux, dès que je les appelle, surtout Mennad-agi, Muḥend Waɛli-agi, Rafiq-agi, tlata-agi kan sur les 50 000 abonnés di YouTube, les 29 000 abonnés ar ɣur-i, di la page-inu, attan 30K, 30 000 abonnés, le Facebook nniḍen diɣen takit, Aberkan Aqbayli, Ḥmed Aberkan, Azul d Aḥmayan, Aberkan Ḥmed officiel, ahat ssawḍeɣ 100 000 abonnés, i 100 000 abonnés, ay atmaten, yettwalin Ḥmed Aberkan, y a personne qui ose m'aider. Y a personne qui cherche après moi bac ad yi-iɛiwen, neɣ bac ad s-yini ahat Dda Ḥmed-agi meskin, ilaq ad t-nɛiwen, ilaq ad nazzel fell-as, ilaq ahat ma yeḥwaǧ lḥaǧa. Tabonnim ar ɣur-i, ula d un j'aime ur t-id-tettakem ara, ula d un pouce ur t-id-tettakem ara, ad ḍemɛeɣ ar ɣur-wen kunwi. Ad sen-d-iniɣ i warrac-agi, a Muḥend Waɛli, Lǧemɛa n Sariǧ, a xwali, ay a ddin Ṛebbi-inek, ẓriɣ ad tfehmeḍ iman-ik keččini. A Mennad n Saḥel, am Rafiq, wigi yeṭṭfen akka la boîte sécurité-agi uɣur xeddmeɣ. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ur tettuɣ ara lxir-nwen. C'est grâce à vous que mes enfants, ils sont actuellement très, très bien. Ḥwaǧeɣ yiwet tikkelt axxam i mmi di lǧiha-nni n Tours. D Mennad-agi i ixedmen. Ḥwaǧeɣ di Paris, d Muḥend Waɛli i ixedmen ttawil. Tura diɣ ḥwaǧeɣ di Paris, kif kif, d nutni, c'est les mêmes personnes. Ça fait 10 snin-agi lliɣ i Fransa, d nutni i ttafeɣ. Alors que aṭas i sɛiɣ zeɛma les abonnés, et pourtant, ḥeqq Rebbi, ay atmaten, arrac-agi, am Mennad, par exemple, on s'est vu une fois. Muḥend Waɛli, on s'est vu une fois. Rafiq, jamais walaɣ-t. Mais mi d-nniɣ nṭerreɣ, ad d-yini aql-i da. Ad d-yini aql-i da. Je me demande amek ara xedmeɣ tura nekkini. I Leqbayel-agi irkelli, yeɛni, i yettwalin. Désabonnez-t a ddin Rebbi, ur ken-ḥwaǧeɣ ara. Désabonnez-t akk i ddin Rebbi, la chaîne YouTube-inu, j'ai pas besoin de vous. Désabonnez-t, ḥwaǧeɣ akk ad yi-tesmeḥsem akk. Amek a ddin Rebbi, aql-i di Fransa. Fkiɣ arwiḥ-iw fell-awen, je ne peux même pas, mais c'est pas possible, ur fhimeɣ ara. Aql-i di Fransa, nekk ruḥeɣ-d ar Fransa bac ad yi-tɛawnem, d nekk ad ken-yettɛawanen. Aql-i d nekk ara d-yettawin ixeddamen, nekk ara d-yettawin les agents de sécurité sans papiers, sexdameɣ-ten, msakit, mačči sexdameɣ-ten. La boîte-nni ɣer xeddmeɣ, ur sɛi ara les agents de sécurité, ttawiɣ-d les sans papiers-agi, ttakeɣ-asen lḥeqq-nsen, yeɛni normal, ayen i d-yettak i sen-ttakeɣ. Jamais, jamais zemreɣ ad ččeɣ tidi deg yiwen ara ass-a n wussan, ay atmaten. Ferḥen, u ttazzalen-d ar ɣur-i, a Dda Ḥmed, mais je prends des risques, je peux pas les faire travailler toute la semaine, neɣ ilaq une fois par semaine, deux fois par semaine, mais meskin, mi ara yawi 100 euros-nni-ines, la journée-nni i yexdem, mi ara yawi les 200 euros-nni-ines, les deux journées yexdem, c'est un plaisir. Nekkini ferḥeɣ diɣen. Ferḥeɣ, au moins xedmeɣ lxir pour un sans-papier, ixdem sans-papier. Ilaq ad nehder s trumit, ɛla kulli ḥal. Voilà, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ur ẓriɣ ara ayɣer akka, le malheur des malheurs atan gar-aneɣ. L'ombre et l'ombre atan gar-aneɣ. Smeḥt-iyi kan, ad waliɣ anwa d-yessawalen. Ba, wagi yessawal-d win At Ɛelwac, Si Muḥ, baba-s Maǧid Ɛelwac i d-yessawalen. Mais maɛlic. Après, ad s-ssiwleɣ. Donc, Voilà, baba-s Maǧid Ɛelwac, ufiɣ-t. Ufiɣ-t da, kul ma ceggɛeɣ idrimen ar tmurt, d netta i ufiɣ. Baba-s Maǧid Ɛelwac-agi daɣen, takit, sina aḥuddu aḥunu fell-as. Mi ara ceggɛeɣ akken i ma sɛiɣ ciṭuḥ, ssagreɣ ciṭuḥ akka ceggɛeɣ-t ar tmurt, wala d netta i yettɛawanen. Sina tanemmirt i baba-s Maǧid Ɛelwac-agi, tessnem-t akk. Maǧid Ɛelwac, tessnem akk Maǧid Ɛelwac. Baba-s, c'est un ami intime, ḥemmleɣ-t aṭas. Diɣ, ula d wagi, ur tettuɣ ara, ad t-id-addreɣ. Ad d-addreɣ diɣ aṭas, aṭas Iṛumyen, aṭas Iberkanen, aṭas Iɛerbuben, jamais de la vie, ɛawnen-iyi wabɛaḍ, neɣ srexseɣ iman-iw ar waɛrab bac ad yi-iɛawen. Jamais, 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 jamais. Jamais de la vie. Aql-i xeddmeɣ akked les Allemands, les Français, aṭas Iberkanen diɣen takit. Ɛṭi-ten ṣṣaḥa, ad sen-siwleɣ, ad sen-iniɣ ḥwaǧeɣ-ken pour un poste flan, deg umkan flan, sɛan lekwaɣeḍ, par exemple, de la sécurité, ttɛawanen-iyi, ttaken-iyi-d lekwaɣeḍ-nsen, ssexdameɣ wiyaḍ yid-sen, d Iberkanen, ah. Mais aqbayli a gma, aqbayli a gma, aqbayli a gma, aqbayli a gma, ayɣer akka i tgam, ayɣer? Ayɣer ḥaca sabotage, ayɣer? Wwiɣ-d kra n Leqbayel, sɛan les cartes professionnelles de sécurité, d asabuṭi i ttsabuṭin i les magasins. D asabuṭi, wten amek bac akken ay kksen akk, ay kksen akk ddin n Ṛebbi Muḥemmed, les magasins-nni i yi-d-ifkan lxedma. Wehmeɣ acuɣer. J'étais étonné. C'est incroyable. Waḥed sebɛa neɣ tmanya, 10, 15, les agents de sécurité kabyles i sxedmeɣ, sɛan lekwaɣeḍ, wten amek ara yi-ssabuṭin. Ad awḍen ar din, ad telwiḥ anda telwiḥ. Mi wwḍeɣ, mi sɛiɣ, xedmeɣ l'évaluation, ad seqsiɣ le directeur neɣ la directrice du magasin, ad k-yini wagi xas, à partir n wass-a nekk ur t-ḥwaǧeɣ ara. Ayɣer a Leqbayel, ayɣer? Ayɣer akka, ayɣer? Ayɣer, ayɣer aberkan iɛawen-iyi? Ha? Aberkan iɛawen-iyi. Ayɣer, ayɣer akka i txeddmem ay? Pourquoi vous faites ça? Mais lukan d Aṛumi i ken-isxedmen, ad tuɣalem d lqaɛa. Ad tettemcaḥem tifednam-nsen. Imi lḥem d aberkan, vous faites ce que vous voulez. Atan tewwim-tt-id akk berra. Ahan, atan a sidi, qrib i yi-kksen même la gestion, les magasins-agi Lidl. Ɣef laǧal-nwen ay Iqbayliyen, ayen, ayen, pourquoi vous êtes comme ça? Pourquoi vous faites pas votre travail normal? Ayɣer? Neɣ parce que lḥem d aberkan. Lukan d Aṛumi ad s-trekkiɛeḍ. Lukan d aberkan ad s-trekkiɛeḍ. Imi lḥem d aberkan xaṭi. Wellah ma tsetḥim ad tettneḥcamem. D ayagi ara wen-d-iniɣ nekkini. Ana, la, qmet ciṭuḥ, ssiɛqa, beddel ciṭuḥ lɛeqliya, ar gma-k, nekk d gma-k. Nekk d idammen-ik, a ddin Ṛebbi-inek. Keččini d idammen-iw, nekk d idammen-ik. Amek nekkini ḥemmleɣ-k, kečč ur tezmireḍ ad yi-tḥemmleḍ? Ayɣer? Anwa wagi k-yugin ad yi-tḥemmleḍ? Bien sûr, d tineslemt. Xaṭer kečč tmaleḍ aṭas, nekk ur maleɣ ara, nekk ur maleɣ ara ar tneslemt. Nekkini ḥemmleɣ-k parce que tineslemt ne m'a pas influencé. Mais keččini, tinfluenci-k tneslemt, bac ur yi-tḥemmleḍ ara, ad tḥemmleḍ wiyaḍ deg umkan-iw. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ad s-d-iniɣ i Mennad, tanemmirt tameqqrant, ad s-d-iniɣ i Muḥend Waɛli, tanemmirt tameqqrant, bonne continuation. Je suis là, moi aussi, toute la vie, alamma mmuteɣ. Ayen umi zemreɣ aql-i da, ur ttagadet ara. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen.